Maman, tu nous racontes ton histoire préférée de quand t'étais petite? S'il te plaît, maman. Le chien matelot. Hublot, le petit chien, était fils et petit-fils de marin. Dès qu'il fut grand, il voulut lui aussi naviguer. Alors il fit son baluchon, prit sa longue vue et descendit sur le port. Il y trouva un bateau prêt à partir. Tout le monde à bord! Et Hublot s'embarqua. Le bateau commença à s'éloigner tout doucement. Le vent le poussait. Sur son bateau, Hublot avait une cabine. Dans sa cabine, Hublot avait un crochet pour son chapeau, un crochet pour son cordage, un crochet pour sa chemise à carreaux, un crochet pour sa longue vue. Il avait encore une place pour ses souliers et un coffre en guise de lit. À la nuit, Hublot jeta l'ancre. Et il descendit dans sa cabine. Il plaça son chapeau sur le crochet pour son chapeau, son cordage sur le crochet pour son cordage, ses pantalons sur le crochet pour ses pantalons et sa longue vue sur le crochet pour sa longue vue. Il plaça ses chaussures sous le lit, puis il se mit dans son lit, qui était un coffre, et il s'endormit. Le lendemain matin, il avait fait naufrage. Une terrible tempête s'était élevée. L'ancre avait chassé et le bateau s'était fracassé sur les rochers. Il y avait un grand trou dans la coque. Hublot, lui, avait été emporté par-dessus bord et d'énormes vagues l'avaient jeté jusque sur le rivage. Il était à présent naufragé sur la grève. Il y avait de la brume. Il pleuvait. Il n'y avait point de maison et Hublot avait besoin d'une maison. Mais sur la grève, il y avait quantité d'épaves et il trouva une vieille boîte rouillée à demi enfouie sous le sable. C'était peut-être un trésor? Ouais, trop cool. Oui, pour Hublot, c'était un trésor. C'était une boîte à outils fort ancienne. Oh, un marteau, des clous, une hache, une scie. Exactement ce qu'il lui fallait pour bâtir lui-même une maison. Aussi Hublot se mit-il à bâtir une maison. À lui tout seul, avec rien d'autre que des épaves. Il fit une porte, une fenêtre, un toit et un plancher, avec rien d'autre que des épaves. Et il trouva quelques briques rouges dont il bâtit une grande cheminée rouge. Ensuite, il alluma un feu et la fumée monta par la cheminée. Après avoir bâti sa maison, il eut faim. Alors il alla à la pêche. Yes. Il alla à la pêche dans une grande rivière. Le premier poisson qu'il prit ne remonta jamais. Le second poisson qu'il prit s'échappa. Le troisième poisson qu'il prit était trop petit, mais le suivant était juste comme il faut. Il fit cuire le poisson dans la maison qu'il avait bâtie et la fumée s'éleva de la cheminée. Ensuite, les étoiles parurent dans le ciel et il eut sommeil. Il se fit donc un lit de branches de pin. Il sauta dans son épais l'hiver et s'endormit. En dormant, il fit un rêve. S'il avait su bâtir une maison, il saurait réparer le trou de son bateau. Mais oui, bien sûr. Aussi, le lendemain matin, à marée basse, il prit sa boîte à outils, alla à son bateau et cloua des planches en travers du trou pour le boucher. Tant et si bien que le bateau fut arrangé. Alors il repartit en mer. Oui. Youhou. Il parvint à un port dans un pays étranger. Ses vêtements étaient à présent tous abîmés, déchirés, arrachés, déchiquetés. Son veston était en loques, son chapeau avait été entraîné par le vent, ses souliers étaient hors d'usage, sa chemise était en piteux état, seuls ses pantalons étaient encore beaux. C'est pourquoi il descendit à terre pour acheter quelques habits au magasin de l'armée et de la marine, ainsi que quelques oranges fraîches. Bonjour, madame. Il acheta une veste, Que diriez-vous de il en ça? trouva une rouge, trop petite. Il en trouva une bleue, C'est énorme, juste comme il faut. Trop cool. Elle avait des boutons de cuivre. Puis il s'acheta un chapeau. Proposez Il en ceci. trouva un violet, Question. ridicule. Il en trouva un blanc, Cela. juste comme il faut. Ouais. Il avait besoin de souliers Des neufs. souliers? Il en trouva des jaunes, Non. trop petits. Où cela? Il en trouva des rouges, trop fantaisie. Enfin, il en trouva des blancs, Oui. juste comme il faut. Yes. Vous le voyez avec son chapeau neuf, ses souliers neufs et sa veste aux boutons de cuivre brillants. Il a une boîte de crème et un chiffon pour les faire reluire. Il a encore une belle chemise neuve, un cordage neuf et un plein panier d'oranges. Et maintenant, Hublot n'a qu'un seul désir,
retourner à son bateau. C'est ce qu'il fait. Et à la nuit, quand les étoiles parurent dans le ciel, il jeta un dernier coup d'œil dans sa longue vue. Puis il descendit dans sa cabine, il accrocha son chapeau neuf au crochet pour le chapeau, il accrocha sa longue vue au crochet pour sa longue vue, il accrocha son veston neuf au crochet pour son veston, sa chemise neuve au crochet pour sa chemise, ses pantalons au crochet pour ses pantalons et son cordage neuf au crochet pour le cordage. Il mit ses souliers au-dessus de sa couchette et il se mit lui-même dans sa couchette. Le voici maintenant qui est là où il veut, matelot naviguant sur la grande mer bleue. Et maintenant, la chanson des Bleaux. 3, 4. Je suis Blot, chien matelot. Je suis Blot, chien matelot. Brume ou tempête, rien ne m'arrête. Voile au vent, en avant. Je suis Blot, chien matelot. Je suis Blot, chien matelot. Seul maître à bord, je vogue au port. Voile au vent, en avant.